una noche dando un paseo relajante en el auto, comiendo unos maníes, ya saben, escuchando algo de buena música cuando de pronto hay un reporte de última hora en la radio. Interrumpimos esta transmisión para reportar un escape de un paciente mental. Es peligroso y tiene una mano de garfio. La policía recomienda permanecer en casa y cerrar puertas y ventanas. Entonces estoy comiendo y escucho este reporte, ¿saben? Y digo, ¡no! Giro el auto y me voy a casa. No voy a estar conduciendo por ahí de noche cuando hay un lunático con pantalones raros y un garfio merodeando entre los arbustos. Eso no. Más tarde esa noche estoy en casa, las puertas cerradas, comiendo, ya saben, escuchando buena música y de pronto... Así que contesté, ¿qué onda, qué onda? Pero no había nadie en la línea, entonces escuché con atención y oí. Colgué y pensé, simplemente voy a ignorar a este bromista. Luego dije, no, llama a la policía, pide que vengan a la torre e investiguen. Y fue una buena decisión. Había un escalofriante merodeador llamando desde dentro de la casa. Lo arrestaron, por supuesto. Tuve que ir a identificarlo, testificar en su contra en un tribunal de justicia. Fue todo un proceso, pero el sistema funcionó. Y él estará en la cárcel por un largo rato. El punto es, nunca se es demasiado precavido. Hay muchos troncos allí afuera. Sí, señor. Eso no fue para nada aterrador, Cyborg. Ya me ha dado mucho del sueño. Decepcionante, hermano. ¿Qué puedo decir? Soy una persona precavida. Bueno, hora de ir a casa. ¿Y no quieren oír mi historia de terror? Por supuesto que no. Genial. Y lo que hace mi historia extra aterradora es que todo es verdad. Era una noche oscura y tormentosa y había olvidado mi paraguas, así que estaba completamente empapado. Era terrible. El peinado que tardé horas en hacerme, arruinado. Normalmente esto sería un gran problema por sí solo, pero esta noche tenía una cita con una chica de verdad. ¡En sus caras para todos los que dijeron que nunca sucedería! Me presenté tarde a propósito, porque no quería ser el primero en llegar, pero no había señales de ella. Empecé a ponerme nervioso. Me veía como un perdedor sentado ahí solo. Todos estaban pensando que estaba comiendo otra vez sin compañía. ¿Y qué si me gusta comer solo? ¿Robin, fiesta para uno? Más bien, Robin, fiesta divertida. Se sentía como un millón de pequeños y brillantes ojos mirando. Oiga, ¿usted para qué está Tenía tomando que fotos salir a de él? ahí.